Segera kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Wa amma man wasala ilal markabi bisaqli ma akhazahu minal azhari wal ahjar, faqad istahraqathu wa syaghalahul huznu bihifziha wal khaufi min fautiha. Wa qad dhiqat alaihi makanu, falam yalbis an dzabilat tilkal azhar wa kamadat tilkal alwan wal ahjar, fa zahara nitnu raihatiha, fasarat ma'a kauniha madhiqatan alaihi mu'azziyatan lahu binitniha wa wahsyatiha. Falam yajid hilatan illa an alqaha fil bahri harban minha. Wa qad atsara fihi ma akala minha. Nyoe geugambarkan ureuëng nyang lalo ngon donya sehingga gagal total han geurumpok woe u keundaraan. Ha, bunoe keu ureuëng lalo lam pulo. Lalo lam pulo, ibarat lalo ngon donya, sehingga keutinggalan keundaraan saboh. Na ureuëng lalo, teutapi geurumpok keundaraan, geurumpok woe u kapai. Tapi lalo-lalo. Na lalo teutapi hana lalo habéh. Geurumpok woe u keundaraan, teutapi peunoh deungon beuban. Beuban dunia. Hai kareuna geuh ka geupeukumpolkan keuindahan bungong-bungong lam pulo macam-macam dum, souvenir macam lah. Ha, ya, bloe barang inan. Meunan si aneuk-aneuk batée, giok macam tu. Geupasoe lam tah. Sehingga geuhon nyan, geurandiek-geuranduek, uroh nyoe uroh jih. Memang trok geukejar kapai, teutapi peunoh deungon beuban. Faqad istahraqathu, maka dipeurbudak akan gobnyan lé barang nyan. Payah geutheun brat geuuroh beuban. Óh lheueh nyan geulisah deungon geujaga beuban dan takot leupot beuban. Seuhingga lam kapai teumpat seumpit. Meunan lah geutanyoe nyang le abéh watée tapeusibuk droe ngon keupeuntengan deungon dunia. Tapike mangat, tapike bunoe tapeusapat barang untuk keuseunangan. Teutapi ujong jih peunoh deungon beuban. Ureuëng na harta beuban, uroh harta, yö keu gadôh harta. Pokok jih kalut sabe peumikeran. Seumeuntara watée trok lam kapai ka seumpit, meunan lah seumpit di kuburan. Tanyoe di kuburan meunjadi seumpit kareuna pakon? Beuban dunia teulalu brat seuhingga hana luwah idéh lam kapai. Jadi, teutap beurangkat keumbali, ék ateueh kapai beurmasalah. Jadi, woe kapai nyang ibarat jih tanyoe ka maté. Teumeunuju keumatian, peunoh beuban atra donya nyoe meuseukapeue mandum. Keuneulheueh buet peue? Atra donya nyoe gadôh nilai. Nyoe ibarat bungong ka layu, batée-batée bunoe nyan ka abéh brok, makanan-makanan nyang tapeusapat ka abéh brok. Dudoe barô lahé kheb bée. Barô deuh, dunia nyoe hana makna, dunia nyoe hana hareuga. Watée ka trok u dalam keumatian, barô deuh rugoe. Barokon han deuh di saát udeb, han item deuh ata nyan. Watée maté barô deuh. Barô deuh hana peunteng keu bajée, hana peunteng keu sapeue lé. Barô deuh bahwa na keubutuhan laén nyang teurlupakan. Nyang meunan geutamsilkan ureuëng nyang teunggeulam deungon dunia. Lam kubu seumpit, óh lheueh nyan deuh busuk dunia, menjijikkan, nyan deuh watée ka maté. Barô deuh bahagia deungon nilai-nilai keubaikan nyang neupeurintah lé Allah. Ujong jih peue? "Falam yajid hilatan illa an alqaha fil bahri harban minha." Maka tidak ada cara kecuali bahwa dicampakkan akannya beban bunoe nyang ka brok-brok dunia nyoe, dicampakkan lam laôt karena lari dari dunia. Dudoe ujong jih payah beuh mandum. Istilah jih lagée tabeuh lam laôt, nyang barokon hék that bak tamita, hék that bak tauseuha tapeulara, dudoe teutiek mandum. Payah beuh lam laôt. Hana makna. Meunan lah watée geutanyoe maté. Peue nyang paleng beurharga meunjadi hana beurharga lé, meunjadi hana nilai lé deungon keumatian. Jangankan harta nyang laén hana harga, tuboh seundiri jeuet keu bangke. Tuboh seundiri hana yum, hana soe tueng. Wa qad atsara fihi ma akala minha, falam yantahi ilal watni illa ba'da an zaharat alaihil asqam bitilkar rawaih, fabalagha saqiman mudabbaran. Jadi dudoe, akibat beuban dunia laloe ngon dunia, masa keuhidupan donya, sehingga han trok u tujuan watée woe u akhirat. Mulai maté han trok u tujuan. Arti jih han trok ilée phon u kubu nyang nyaman, jalan tol. Hai meunyoe kubu nyan kon kubu keubon syeuruga, han trok jalan tol, tapi rhot lam beulantara. Óh lheueh nyan deuh akibat-akibat brok donya. Kareuna laloe donya, uroe nyoe niet amalan han seb keubaikan. Kareuna sibok deungon keuhidupan dunia, meususah teuk. Nyan susah nyan, nyan keuh kheb dunia, busuk dunia nyang teujadi. Pakon keu jeuet susah lam kubu? Kareuna dunia han seb amal keubaikan. Sehingga lagée ureuëng sakét, lé nyan hana soe peureumeun. Ureuëng udeb lam donya laloe keudroe hana jipeureumeun geutanyoe, hideh pun hana soe bantu. Soe bantu? Nyang na malaikat seksa, geuhuköm. Allah juga hana membantu. Pakon? Kareuna keuhidupan lam dunia, tanyoe tabeulakangi peue nyang neuyue lé Allah, hinan phon mulai peundeuritaan. Wa man raja'a qariban ma fatahu illa si'atal mahal. Dan siapa yang kembali hakaan cepat, tidak luput akannya kecuali luwah teumpat. Ureuëng nyang hana laloe ngon donya kon bagah keumbali keupada keubaikan. Nyoe ibarat jih ureuëng bagah balek woe u kapai. Nyoe ureuëng bagah gisa, igét nyan paih meurumpok teumpat duek, luwah jih geucok teumpat luwah, hana meurumpok bak brodeh. Maka di bak meuintu-intu deh. Meunan lah geuibaratkan ureuëng nyang laloe keu dunia, phon ilée watée lam kuburan, dalam peurjalanan meunuju akhirat, nyan ka seumpit, teusiksa lam peurjalanan. Cuma ureuëng jih bunoe luwah teumpat, hai luwah ukoran lam keundaraan. Fata'azza bidaiqil makan muddatan, maka menyakiti ia dengan sempit tempat pada satu masa. Walakin lamma wasala ilal watni istaraha, dan tetapi manakala sampai ia kepada tanah air, senang ia. Jadi, geuibaratkan, ureuëng nyang laloe ngon donya hidup pasti peunoh beuban lam donya, peunoh geuhon lam donya, hana keuteunangan. Nyang hina ilée phon lam donya susah, lam seumpit udeb, stres udeb. Pakon? Kareuna sibuk gobnyan pikeran deungon dunia, tuwoe keu kapai. Teutapi bagi ureuëng nyang hana sibuk ngon dunia, memang na phét geurasa, tapi siat sagai. Beugitu trok u tanoh ié, nyan ka mulai bahagia. Maka lagée peugah lé Saidina Utsman, nyoe di awal maté tanyoe bahagia, keu depan seumaken bahagia. Meunyoe awal keumatian ceulaka, han seb amal keubaikan, seumaken keu depan seumaken meudeurita. Kareuna jih ukeue makin brat, brat, brat aju-aju, ka meutamah mangat. Maka Saidina Utsman geuklik sabet, geukalon kubu, teuingat that-that kiban meudeurita. Peundeuritaan lheueh maté jauh leubeh panyang ngon peundeuritaan lam donya. Meunyoe lam donya nyoe tamita seunang, teutapi susah. Memang meunan rahasia keuhidupan. Soe nyang brat susah, soe nyang brat hawa keu seunang. Soe nyang brat geuhon, soe nyang brat hawa keu mangat lam donya nyoe. Seumaken tanyoe ingin seunang-seunang, seumaken tareumpok masalah susah. Han patéh rasa. Allah memang lagée nyan neupeugét, stres. Teutapi ureuëng nyang hana mita seunang dunia, ya memang teudagalon hana keuseunangan. Teutapi beuban nyan membawa keubahgiaan. Meunyoe tanyoe gét ingat pikeran deuh keubahgiaan di depan, maka beuban nyan meunjadi keuseunangan. Pih bagi ureuëng nyang laloe, dudoe hana soe peureumeun, Seubatang kara lam kubu, tuboh lam keugelapan. Ci bayangkan deb na geulap tuboh tanyoe lam kubu. Tuboh ilée lam uruek. Na jeuet taneuk balek-balek, meuseu taneuk balek. Hanjeuet. Hana teupeu pih. Tinggai preh dudoe, tuboh nyan kép, asoe ipajoh lé ulat, nyan aneuk mata ipajoh lé ulat, tinggai dudoe keurangka, hana teupeu. Roh lam keugelapan cit. Tanyoe udeb lam keugelapan. Pakon? Karena menjauh dari kebaikan ibadah di dunia. Ureuëng nyang bagaih woe memang na seumpit geuudeb lam dunia, na hék, tapi siat sagai. Begitu trok, bahagia. Selesai masalah. Boh inoe tanyoe meunoe, ci bayangkan. Lam kubu nyan tanyoe selesai masalah. Deuh kubu nyan tanyoe perjalanan ke syurga, keubon syurga. Na bahagia. Kôb seunang. Nah, hana lé pih peue nyoe kisah lom nyoe takot gagal sigoe teuk. Nyoe takot na gagal lom keu nyan hana lé. Nyan tinggai preh-preh mantong, si ka neubimbing lé Allah, si ka neubantu lé Allah. Udeb lam bahagia terus-menerus. Tapi ci bayangkan maté tanyoe. Phon ilée meumasalah. Nyan hinan phon laju jalani penderitaan. Woe u donya hanjeuet lé. Oh, na harapan lom ukeue kadang na cara. Hana, hana cara lé. Cara ngon hana cara inoe donya. Mita cara, mita solusi seulama udeb lam donya. Sekali salah, salah untuk selama-lama jih. Wa man raja'a awwalan wajadal makan al-awsa'. Dan siapa yang kembali secara cepat, yang paling pertama, niscaya mendapati ia akan tempat yang lebih luas. Wa wasala ilal watni saliman, dan sampai kepada tanah air hal keadaan yang selamat. Soe nyang paleng cepat woe, nyan seumaken luwah teumpat. Nyang teulat, teulat teumpat. Maksud woe, woe keupada keuhidupan nyang baik. Woe keupada keuhidupan nyang hana fokus keupada keupeuntengan dunia. Oh, tanyoe teulat ngon ureuëng laén, ureuëng laén leubeh hayeue. Ureuëng laén leubeh cepat, leubeh hayeue ureuëng nyan. Nyang teulat, hai meunurot nyan, hai keutimbang hana. Paleng hai jeuet cit keutimbang nyang teulat lom. Atau teulat that tanyoe keutimbang nyang ureuëng memang keutinggalan kapai ka lheueh keu geutanyoe. Teutapi hana teumpat nyang luas, meunalah keubahagiaan seuteulah keumatian. Soe nyang paleng cepat keumbali keupada keubaikan di dunia akan leubeh bahagia mulai di akhirat, di kuburan. Nyan nyang peureulée ingat, peureulée sadari. Fahadza mitsalu ahli dunya fi isytighalihim bihuzuzihimil ajilah wa nisyanihim mauridahum wa masdarahum wa ghaflatahum. Nyoe lah peurumpamaan ureuëng nyang sibok deungon keuseunangan-keuseunangan dunia nyang leubeh cepat geurasa. Hai seunang donya nyoe kheun cepat, langsong tarasa seunang donya, mangat donya, langsong tarasa. Ureuëng nyang laloe deungon keuseunangan nyang instan, nyang cepat nyoe, nyoe beuginilah naseb. Artinya, kareuna tuwoe masa depan. Hana teuingat keu masa depan nyang panjang. Tuwoe lheueh. Lam ulée mita seunang donya saja. Peue tujuan lam donya nyoe pih nyan pih tuwoe. Pakon tuwoe tujuan inti lam dunia? Kareuna teugoda deungon keuseunangan dunia. Óh lheueh nyan, hana meuteuingat pih peue akibat buruk keu depan. Akhé jih peundeuritaan untuk seulama-lama. Wa ma aqbaha man yaz'amu annahu basirun aqilun an taghurrahu ahjarul ardi wa hiya zahabu wal fiddatu wa hasyimun nabat wa hiya zinatud dunya. Wa syai'un min dzalika la yushibuhu 'indal mauti, bal yasiru kullan wa wibalan 'alaihi, wa huwa fil hali syaghilun lahu bil huzni wal khaufi 'alaihi. Sidroe ureuëng peugah keu nyan orang cerdas, carông, hayeue. Kiban hayeue, teutapi mantong teutipu deungon beubatuan dunia. Teuteupeungaroh teuh méuh, perak, péng dan sebagainya. Óh lheueh nyan, tumbuh-tumbuhan nyang na lam keubon. Padahal mandum-mandum nyan adalah hiasan dunia. Teutipu ngon ata nyan kiban carông. Padahai kan sadar, hana mubacut pih atra nyang han jeuet keu amal akan beusama untuk membahagiakan tanyoe watée maté. Na beusama tanyoe, beugitu maté mandum tinggai inoe donya. Peue nyang menguntungkan mah? Peue nyang hayeue that mah? Nyang hayeue, ureuëng siab watée maté bahagia, watée maté na amal keubaikan. jalani untuk jangka panjang, untuk selama-lamanya ke depan, na pangkai. Nyan nyang bahagia. Sabab tanyoe u akhirat, seunang ngon susah teugantung amai. Nikmat udeb di akhirat nyang geubalah lé Allah balasan amal. Keujeuet meunyoe aneuk miet maté, saboh sisi rot seulamat dari nuraka ka beuruntung. Nyang maté rot gohlom balek, maté roh manyak jameun, rot seulamat dari nuraka beuruntung. Tapi trok keudeh tanyoe hana sampoereuna. Hana nikmat-nikmat, hana ngon bloe. Lagée ureuëng hana mai péng na. Hana mai péng hai teumpat éh na. Hana payah éh lam leubeueng, hana payah éh lam uroe tarek. Nah, piah taleue. Hana fasilitas meudeh. Pakon hana pangkai. Meunyoe meu'en-meu'en bak aki limong syeuruga lah dia. Geulandangan di dalam syeuruga. Mat ketimbang rhot lam nuraka kan jeuet keu preman di dalam syeuruga. Eh? Tetapi tanyoe jeuet keu preman, geulandangan, hana jeulaih fasilitas. Kan seudeh cit, kalon ureuëng laén na pangkai, bloe nyoe, bloe jéh, macam nikmat nyang luar biasa. Sehingga peugah syeuruga dari saboh tingkat keu tingkat ateueh, peubandingan jih geutanyoe kalon bintang. Inoe udeb lam bumoe nyoe takalon bintang. Kalon-kalon mantong, tapi tanyoe hana cara sampai di bintang. Pakon tanyoe hana ngon ék. Nyang keuh meunan di akhirat, di dalam syeuruga, maka meunyeusal. Ureuëng duek bak tingkat bintang di ateueh nyan untuk selama-lamanya, tetapi geubeuramal hanya sekedar masa udeb lam donya. Meunyeusal han. Seandai jih geupeugét donya sigoe teuk trok keudeh, peugét donya untuk beuramal, nyan maté teuh tatem, beurangkaban tatem. Nyan trok keudeh nyoe ka kutem. Hai beukupu tatem hana pat lé, ya. Hai tem teuh hana pat lé. Lagée ureuëng reuncana pajoh bu sawo ka suboh. Ha, meunan tapugoe hai teungoh. Wih, tu ka cok uroe mah, toh bu sawo, opo lom ka cok uroe. Hanjeuet lé tapajoh bu sawo nyan. Ka teulat. Nyan meunan cit. Maka, kiban cara keuinsafan dan keusadaran nyan beudôh sabe inoe watée teungoh taudeb lam donya. Nyan nyang hée. Maka peureulée tabeuet, peureulée tameudoá bak Allah, peureulée lakée bantu bak Allah, até nyoe bék seusat. Meunyoe seusat até, bahaya that masa depan. Gadôh makrifah, gadôh sinar lam dada, keulam dada, bahaya. Harôh na indikasi tanyoe, peue bahagia tanyoe keu depan peue hana. Takalon droe teuh uroe nyoe, éh na amal keubaikan ka le atau niet, éh na keusadaran dan keuinsafan. Apabila até nyoe geulap, bahaya. Meuseujih na meunoe, peue peugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Wa man a'rada an dzikri fahiya fi ma'isyatin dhanka. Wa nahsyuruhum yaumal qiyamati a'ma." Soe nyang beurpaléng meubelakangi zikir, ingat keu Allah, nyan udeb lam keuseumpitan, udeb pahit, beuban, beurmasalah, meudeurita. Singoh uroe kiamat geubangkét buta. Lam keubutaan tanyoe hana deuh saho, maté hana sapeue, hana meuwoe-woe, meuraba-raba. Deb na treb dalam keubutaan. Ci bayangkan udeb buta uroe kiamat lam meudeurita. Geulap hana deuh sapeue. Óh lheueh nyan udeb lam donya nyoe dhanka, dalam keupeucikan, stres, udeb susah. Sabab jih peue? I'rad anil zikri. Tanyoe lupa ibadah, lupa keupada Allah. Jadi tanyong ju, pakriban naseb ukeue? Pakriban keuhidupan ukeue? Susah, seunang, kalon laju. Meunyoe i'rad an zikri, jih akibat. Keuneuk bukon tatu'oh, peue payah tatanyong bak Allah ka lheueh beurah. Ha, kiban lôn seunang ukeue, bahagia ukeue. Bahagia watée maté, bahagia sigohlom maté. Kalon droe. Berarti nyoe kondisi mantong berbahaya. Jadi dari i'rad kembali kepada Allah. Kiban kembali kepada Allah, cari Allah. Dekat kepada Allah. Kiban cara dekat, nyan keuh cara jih ka geupeurunoe Nabi. Insya Allah nyan udeb bahagia. Nyang laén kon mandum. Han patéh, ci jak kalon. Nyoe tasadari meurumpok watée nyan. Tapi tertipu dengan dunia, dunia dua tertinggalkan, hana sesuatu pun yang menjadi modal untuk kebahagiaan tanyoe di akhirat. Keuneuk leubuet jeuet keu bala tanyan, jeuet keu peunghalang. Dudoe peue, wa huwa fil hali syaghilun lahu bil huzni wal khaufi alaihi. Dan dianya pada ketika itu, itu yang sibuk baginya dengan gundah dan takut di atasnya. Jadi dudoe geutanyoe berada dalam kondisi gundah tapi. Donya ka na sajan teuh, Tanyoe tuha aju-aju, maté teukat aju-aju. Dudoe peue stres, gundah. Donya nyoe han ék tapeulheueh, akhirat han tajeuet jalani. Nyang meunan kondisi. Kôb brat bak taleupaskan dunia nyan nyang kana bak jaroe. Duek tapeulakangi, tajok akhirat. Yuek mantong susah, apalagi keuhilangan. Dudoe gadôh teumiké-teumiké keunan keudroe teuh. Paleng-paleng dudoe peue? Tapeuntreuk-treuk keudroe teuh. Alah, tapeubeureh-beureh nyoe ilée, peubeureh-beureh nyoe ilée, peubeureh-beureh ilée. Hana beureh-beureh. Sampai trok keumatian. Woe u akhirat deungon hutang dosa nyang hana teubayarkan, karena han sép keubaikan untuk membayar hutang dosa. Han sép nilai amal nyoe untuk bayeue utang dosa, han sép. Bék ilée untuk bloe nikmat syeuruga. Keu bayeue utang dosa han sép. Nyang untuk bloe nikmat syeuruga, keuseunangan akhirat untuk seulama-lama jih, dah. Oh, mai droe ku hana cocok meunan. Ya, iban sidroe ku inoe ka donya bu donya si aju keudeh nyoe. Meunyoe amal akhirat droe hana cocok meunan. Boh ka jih hana cocok, tamita teuk donya laén saboh teuk. Na donya laén seulaén donya nyang lagée nyoe. Memang cit lagée nyoe. Mau tidak mau harus lagée nyan. Ikuti sistem nyang ka geupeugah lé Allah, ikuti. Dunia nyoe mazra'ah lil akhirat. Dan inilah kondisi makhluk semuanya, kecuali orang nyang neupeulihara lé Allah. Memang lagée nyoe lah karakter dan tabiat makhluk. Lalo, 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 rudum maté, lalo ngon udeb, rudum maté. Lalo nyoe, lalo jih, pike nyoe, pike jih, rudum maté. Nyang tapike nyan kon mandum-mandum. Rudum kon mandum-mandum. Hah? Aduh, tapeutimang-peutimang jih, ka maté. Nyan meunan. Geutanyoe peulara leumo, leumo mantong udeb, tanyoe ka maté. Hai peudeb-peudeb leumo, pih droe maté dudoe. Geutanyoe peulara manok kiban cara bék sakét, beu udeb pih. Teungoh tapeudeb-peudeb jih ka maté droe watée. Ya beutôi. Peubuet peudeb-peudeb manok, man droe ka, hai ka maté. Hai meunan cit deh. Peudeb tanaman, teungoh tapeudeb-peudeb jih ka maté droe watée. Pula nyoe, pula jih. Man kiban dudoe nyang beutôi. Ha, cok konsep akhirat. Kiban konsep akhirat? Kiban cara nyang tapeubuet lé geutanyoe mandum beujeuet keu nilai. Dunia nyoe hanya modal untuk mencari kekuatan beramal untuk akhirat. Nyan barô gét. Nyang hana manfaat u akhirat, hana boh pikeran. Keupeue? Berpikir masa depan. Sabab tingkat kecerdasan manusia beda-beda. Na kemampuan kecerdasan manusia berpikir dari keu singoh keu singoh, kan. Na nyang berpikir uroe nyoe keu uroe nyoe, keu singoh hana geuseumiké, nyang penting uroe nyoe. Peue akibat singoh nyan hana seumiké. Na nyang seumiké keu singoh, na nyang piké keu thon ukeue. Hah? Menurut kecerdasan ureuëng, semakin ureuëng cerdas, semakin jauh berpikir ke depan. Karena kemampuan menggambarkan masa depan tergantung kecerdasan ureuëng. Ureuëng nyang hana mampu berpikir masa depan yang panjang, tergiring berpikir instan. Ha, cit kalon ureuëng. Na ureuëng geupiké nyan kiban cara keu singoh nyan. Keu lôn saho mi. Na nyang piké sampai jangka panjang 10 thon keu. Nyan soe leubeh carông antara ureuëng nyan? Soe leubeh carông? Carông beu ukeue. Walaupun takalon sama. Meukalon inong meunoe mantong. Allah geupeugét sesuatu, na miskin, na kaya. Tapi Allah geupeugét seubab. Pakon sidroe ureuëng leubeh gét keuhidupan? Nyan na seubab. Beda. Pakon sidroe ureuëng hana gét? Teuntée Allah geupeugét seubab, hai mandum teugeudé lé Allah. Kon peusalah hana pangkai, hana nyoe hana jéh, na salah droe. Jadi, kalau mental miskin, tetap miskin. Mental susah, tetap susah. Wah, inoe meuseujid nyoe na péng. Pakon ureuëng susah nyoe susah sabe-sabe? Na ureuëng nyang seunang. Pakon? Nyan na keusalahan, na masalah nyan. Cara seumiké hana beutôi, sikap hana beutôi. Teuk tates, boh ka jeuet, sama-sama peugah hana pangkai. Hah? Na ureuëng kaya, na harta, sukses udeb, geudum geumpa beuncana, geudum jatuh karena beuncana. Nyang beuncana di luar keumampuan tanyoe. Na ureuëng gasien, hai keunong sit beuncana. Ci jok pangkai mandua ureuëng nyan. Nyan mandua, tatanyong bak ureuëng gasien, ya udeb gasien sigohlom beuncana. Teudak beuakhé droe ku hana pangkai, hana modal. Jok bak ureuëng kaya. Ureuëng kaya geuh nyan cit peugah kana beuncana, keu hana modal cit. Ci jok péng sadub modal dua geuh. Insya Allah nyang ureuëng gasien jih dudoe woe keu gasien, nyang ureuëng nyoe woe keu kaya lom. Watée tapareksa peue na salah? I ureuëng jih ban kana péng, nyan langsong aju TV, Honda lagak, bajée lagak, geuqada aju mandum. Keuneulheueh buet abéh ata nyan. Dah ék geutheun phét, ha ék theun. Langsong geuh nyan geupeusaban droe ngon ureuëng laén. I ureuëng jih nyang mental jih pasti beda cara geukelola péng nyan. Ya, hana meuteunang lé bajée brok, pih jeuet dumpeue brok. Nyang penting péng nyan beujeuet keu investasi, beutôi-beutôi geupeuduek bak teumpat nyang berkembang. Ipeungeut lé gob pih hase. Meunyoe ureuëng jih teumeunoe keunong peungeut pih na. Pane na dib noe laba, meunyoe nyoe tapeubuet dib deh laba, kôb jai laba. Keuneulheueh buet, lagée toke tapéh. Laba na pangkai abéh. I ureuëng nyang jih sidroe teuk kan, dudoe peue teuh. Pakon ureuëng nyoe seunang? Ureuëng nyoe sanggup tahan susah untuk seunang ke depan. Ureuëng jih hanya ingin seunang langsong. Cok atra nyan langsong konsumtif peuabéh. Peue salah jih? Di dalam sikap dan perilaku sendiri. Nyang keujeuet neupeugah lé Allah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah hana ubah nasib saboh kaum keucuali mengubah dirinya, perilakunya. Meunan cit akhirat. Na keumampuan tanyoe takelola pangkai donya nyoe untuk jangka panjang akhirat. Meunyoe ureuëng berpikir instan, menderita ujong jih. Lagée menderita nyoe perbandingan udeb lam donya. Dudoe peue, tacok keusimpulan, pakon gobnyan brat seunang na keumampuan theun susah. Nyang hana keumampuan theun susah nyan bak ureuëng nyang susah. Ci pareksa, pakon ureuëng nyan sukses, pakon ureuëng nyan na keumampuan theun susah nyang hana bak ureuëng nyang susah jih. Ureuëng jih han ék geutheun susah, tapi leubeh susah. Ureuëng nyoe ék geutheun susah, teutapi dudoe seunang. Geujeuet meunyoe han ék tatheun susah nyang ubit, preh akan tatheun susah nyang rayeuk. Meunyoe ék tatheun susah nyang ubit, akan meurumpok seunang nyang rayeuk. Ha, muphom? Na reuncana ilée aroe? Ha, bék deun-deun. Insya Allah akan susah. Nyang keujeuet, meunyoe han tatem theun hék, akan leubeh hék. Han tatem theun susah, akan leubeh susah. Na ék tatheun susah, nan seunang, na ék tatheun hék, nan ék hak. Maméh meunurot phét, deb na tateumé maméh, deb na ék tatanggong phét. Deb na tareumpok hak, deb na ék tatheun hék. Nyan rumus keuhidupan nyang neupeugét lé Allah lagée nyan. Ha, rumus dunia pih lagée nyan neupeugét lé Allah, rumus akhirat pih lagée nyan. Jadi, bék tanyoe hawa-hawa keu sukses, sidroe kunyueng hawa meunoe, hawa meudeh, kalon droe lé. Eh? Payah kalon droe lé. Hinan barô tateupeue peue. Pakiban masa depan tanyoe? Tergantung phon mulai lé sikap dan perilaku tanyoe. Nyan Allah neupeugét sebagai sebab manusia sukses atau gagal sangat ditentukan oleh bentuk sikap dan perilaku. Nyan beutateumé. Boh inoe meunoe meusti. Takalon sidroe ureuëng sukses. Mandum ureuëng hawa lagée nyan kan? Hawa lagée nyan dalam bentuk penampilan. Tetapi hana pernah gobnyan geuinginkan dalam bentuk sikap dan perilaku. Beulagée ureuëng jih, han geuteumé ata nyan. Lagée ureuëng, na ureuëng gobnyan geumutang. Watée geumutang, bayeue jih hai sibuleuen 1 juta. Tapi na penghasilan sibuleuen 5 juta. Trok sidroe ureuëng teuk penghasilan 1 juta. Geumutang pih 1 juta. Dudoe peue keujadian? Rot penampilan sama. Hai ka ék geuhasilkan lé ureuëng nyang penghasilan 5 juta, juga ureuëng penghasilan 1 juta ék geuhasilkan kan? Dudoe bloe bajée saban model, dumpeue model. Peue akibat keu ureuëng nyoe? Keu ureuëng nyang peusaban-saban droe ngon ureuëng jih. Tapi han ék geupeusaban droe geubak mita penghasilan. Bak theun hék jih. Peue akibat? Udeb menderita. Peue sabab? Gobnyan hana keumampuan menghasilkan dek nan. Han ék theun susah menghasilkan 5 juta. Hana keumampuan leubeh leumeh. Jadi keuneulheueh buet deh faktor ipa na nyang berbeda. Ujong jih peue? Menderita, sidroe menderita, sidroe hana masalah kan? Jeuet peusama droe bak rot déh, tapi peusama droe bak theun hék. Peusama droe bak tingkatkan keumampuan. Barô jeuet peusama bak peunampilan. Meuhan reuloh keuhidupan, menderita udeb. Menderita nyan habéh lén menderita. Lheueh derita droe, derita keuturonan. Bahaya. Meunan cit, geutanyoe hana iéleumé. Ta-eu ureuëng-ureuëng nyang leubeh iéleumé. Tapeusaban droe teuh. Ureuëng jih na invest ngon iéleumé. Geutanyoe tan. Kan payah ngon tameuratéb. Nyoe kan tapeusaban droe teuh. Ureuëng jih kureueng meuratéb tanyoe. Hana tameuratéb. Hana geumeuratéb ureuëng jih, geujan dah peunghasilan laén. Peue tapeusaban droe, geutanyoe payah tatoh ék kuek. Hana sapeue na, rot déh tan, rot noe hana. Ha? Ha, nyan beucot that secara teumiké meunan. Ci ju, mandum ureuëng na keukurangan. Tapi ureuëng nyang sukses nyoe na sesuatu laén, nilai baik, nilai kelebihan yang berbeda. Teupeuriksa tareumpok ata nyan. Soe peugét meunan, memang Allah cit nyang peugét. Taeu ureuëng malém bak geubeuet, nyan kan malém keudroe geuh. Iya, nyan si malém. Hana, na sabab. Hana deuh bak tanyoe. Takalon ureuëng-ureuëng nyang hebat-hebat. Nyan takalon tanyoe keunikmat rot nan. Teutapi na beuban nyang geurasai gobnyan, nyang tanyoe han tatheun. Teupeuriksa, na beuban. Nyang gobnyan rasa, tapi han deuh takalon lé geutanyoe, meunyoe geupeuduek bak geutanyoe, han ék tatheun. Maka wajar tanyoe han saban ngon ureuëng nyan. Cuman beuban nyan han deuh takalon. Ureuëng nyang cerdas meurunoe nyan. Oh, berarti harus tangguh, sanggup tahan beban, harus sanggup kerja keras. Nyang han deuh ikalon kadang-kadang lé ureuëng laén dari jauh. Meunan cit untuk akhirat. Na keumampuan tahan beban, menanggung berat beramal. Na keumampuan mencerdaskan pikiran sehingga makrifah keudeh u akhirat. Nyoe hal nyang paleng penting. Salah cara seumiké, salah sikap, maka salah nasib ke depan. Sikap nyang beutôi nyang geupeurunoe lé Rasulullah ngon akal tanyoe dan keusadaran tanyoe mampu melihat masa depan tidak cuma sekedar kehidupan. Masa depan masih sangat panjang. Nyang tajalani barô langkah phon. Ibarat jih barô tajalani dua boh langkah, teutapi keu depan peurjalanan jih meujuta miliar langkah. Mantong panjang keu depan. Maka peusiapkan diri beukal untuk peurjalanan nyang panjang. Nyan barô hayeue tanyoe. Kiban cara leubeh jenius, leubeh cerdas untuk mampu menjangkau masa depan, tidak cuma masa depan di hari tua. Nyan bék teubelenggu meunan. Meurunoe nyan. Supaya dunia bék menghancurkan masa depan dan bék tenggelam dengan kehidupan dunia. Jangan tenggelam. Perjalanan masih jauh. Kiban taneuk peugah teuma tanyoe ka udeb lam donya? Hah? Ka neupeulahé lé Allah. Mau tidak mau, harus berjuang. Hanya satu cara, beriman, beramal saleh. Innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus salihat, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Manusia pasti rugi. Arti jih, udeb lam donya nyoe di dalam bahaya. Setiap lahé u donya, lahé di dalam saboh teumpat nyang berbahaya, beresiko. Tinggal na mampu menyelamatkan diri. Penyelamatan jih beriman, beramal saleh, menebar kebaikan, mengajak ureuëng pada kebaikan. Itulah jalan untuk meuhan bahaya. Dunia ini berbahaya. Allah neumeusumpah, "Wal asri," demi masa, manusia fi khusrin. Deuh takalon bahaya nyan. Meunyoe laloe han deuh, persis lagée ureuëng teungoh teungeut tsunami teungoh ék. Ya. Na susah lagi kan nyan? Nyang susah nyang deuh kalon, ie laôt ka meugulong-gulong teungoh ék. Meunyoe deuh kalon, nyan nyang hana geuthop plueng. Sira plueng, sira mo, oh, polo, ya Allah, neubeutulông. Ma ureuëng teungeut jih. Teunang mantong. Hana geuteupeue nyan, teungoh ék keudroe. Pakon? Hana geuteupeue. Meunan cit tanyoe. Meunyoe tateupeue lagée Nabi teupeue, si hana lé teuh. Hana na takhém-khém nyan, hana teumé khém. Geujeuet Ibrahim bin Adham, kondisi kehidupan gobnyan lagée lam rasa teumakot sabe. Teungoh geuduek biasa meunoe, "Allahumma sallim sallim." Ya Allah, neupeuseulamat, peuseulamat, ya Allah. Persis lagée lam peusawat keuneuk rhot. Lagée nyan kondisi geuduek di ateueh teumpat nyang geumpa tan sapeue hana. Pakon nyang deuh geukalon geuh nyan risiko nyang kemungkinan akan terjadi bermacam kemungkinan. Teungoh geuduek biasa, pakon, "Ya Allahumma sallim sallim." Persis lagée ureuëng teungoh teumakot that. Tanyoe pane dak biasa beutôi. Neupeuselamat ya Allah. Latée teuh seulamat pih jeuet tan pih jeuet. Sidroe kiban cara péng beuleu. Ya, mana peugah lah. Nyang susah ku kai keu nyan. Apa laén nyang susah ku that-that cit. Peue hai kiban cara nyoe eumpeuen beubereh kan. Eumpung teungoh beubereh. Peue nyang peureulée inoe di donya nyan beubereh. Hai meunan doa cit, "Allahumma sallim sallim." Balati keu bairo kada tak penting katanya. Keu nyan nyang susah ku that-that keu nyan. Laén kada susah, ha? Lagée klik aneuk miet. Hana moto remote. Nyan klik susah that pakon hana moto remote. Ma meunyoe ureuëng ka rayeuk, oh, pane susah hana moto remote. Nyoe ka geuklik ureuëng rayeuk nyan laén susah. Tapi aneuk miet ateueh hana moto remote nyan abéh menderita. Pakon neuk menderita keu that-that ya. Hana moto remote. Lom aneuk manyak mantong, eh? Hana dewasa. Lanjutnya, wallahu alam bisawab. Terima kasih Anda telah mengikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Sampai jumpa pada episode berikutnya.